Noswaith dda. Hyfryd bod yn eich cwmni chi unwaith eto. Diolch am y gwahoddiad. Fe ganwn yr emyn 239, 239, pan rwystrir ni gan beth ar llawr i weled a'i ogoniant mawr, gwyn fyd y pyr o galon sydd yn gweled diw trwy lygaid ffydd. 239. Fi'n iawn ydw i? Drodwn y gyffes fer. Credwn a niw dad holl a lliog. Awdwn pob peth. Credwn yn Iesu Grist, a'n ugenedig fab, a'n harglwydd a'n gwaredwr. Trwy ei fywyd, a'i farwolaeth ar y groes, a'i atgyfodiad, gorchfygodd wechod ac angau, gan faddau i ni a'n pechodau, a'n cymodi a Duw. Credwn yn yr ysbryd glân, trwyddo ef y mae Crist yn breswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr eglwys, corff Crist, a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaidd, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramenta. Credwn yn y fodiad teyrnas ddiw, ac yn obaith gwynfydedig y bywyd tragwyddol trwy ein harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn a dyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywyd. Bydda'r dyllyniad heno o broffwydoliaeth Eseia. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Be dyfodd o'i blaen fel blygurin, ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth i ni ei weld. Roedd wedi ei dderbygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a doler. Yr oeddem fel pen cuddion hwynebau oedd ei wrtho. Yn ei ddermygu ac yn ei anwybyddu. Eto, a'n doler ni a gymerodd. A'n gweiledd ni a ddygod.
a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan ddiw, a'i dorostwng. Ond ar chollwyd ef a mae'n tryseddau ni, a'i ddryllio a mae'n cymwyddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef, y cawson ni iachad. Dydy'r arglwydd fendithio'r darlleniad a'r grandawiad o iau'r sanctaidd. A fe parhawn yn ein hyddoliad drwy gannu'r efyn 291, 291. Nad yw'n fodloni ar ryw rith o grefydd, heb ei grym, ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd annwyl im. Dy gariad cryf ro'n fysbryd gwan i ganlyn ar dy ôl, na chathwyf drigfa mewn un man, ond yn dy gynnes gol. Goleinir nef i'n gymorth im, ein tywys yn y blaen. Rhag i ni droi oddi ar y ffordd, bydd ifyn golofn dan. 291. Gwir adnabod dy fab, a thrwy dy fab dy nabod di yn gwell. Rwy'n i'r ymynedd, rwy'n i'r gallu i edrych ar dy eiriau di, a'i hydnabod nhw. Gweld i arwyddocadu ni yn yr oes yma. Ni'n deall oedd hi'n amser anodd yn amser Iesu hefyd. Oedd llawer o bobl yn gwneud pethau ofnadwy o greulon. Ac yn yr oes honno hefyd yn lladd y plant a'r dyn iwed. Ni'n meddwl am bawb sy'n dioddau hyn o'r nos. Ni'n meddwl am y bobl unig sydd â neb i siarad â nhw. Ni'n meddwl am bobl sy'n cael eu camdrin. Ni'n meddwl am y plant sy'n dioddau. Ni'n meddwl am bobl sydd wedi troi at alcohol a chyffuriau er mwyn lleddfu'r poen sydd ynddyn nhw.
Bydd gyda pawb sy'n gweithio gyda nhw, i helpu nhw, i ddod dros i caethiwed. A yna hefyd o Dduw, wyt ti'n gwybod a mae'n caethiwed ni yn ogystal, bod ni hefyd o bryd o gilydd yn gaeth i beth ar byd yma, o teganau ffôl. Bydd gyda ni yn ein hymdrechion i fwrw nhw hibo, i ddod yn agosach at y ti. Wy'n neud y wyllus di ar y ddeiar hon. Wyt ti'n gwybod pwy mor anodd mae'n gallu bod i osgoi temptasiwn? Wyt ti'n gwybod? Achos wyt ti wedi bod ar y ddeiar hon, a wyt ti'n gwybod y problemau? Ti'n gwybod mor rhwydd yw e? Mor rhwydd yw e i osgoi'r llwybr cul. A felly ni'n ffindo fe'n rhwyddach i siarad y ti o Dduw. Wyt ti fel tad i ni, wyt ti'n deall y cyfan. A ni'n gwybod bod ni'n gallu eistedd wrth dy ochr di a dweud y cyfan sydd ar yn meddwl ni. Ni'n diolch i ti am hynny. Ti sydd wedi dylandwylo ni ar hyd y daeth. Wedi bod yn cydgerdded â ni, yn anhangen, yn galar. Diolchwn i ti o Dduw am hynny. Do fi ysdi yn gorffennol ni. Ond diolch i ti hefyd am bod yma yn presennol ni hefyd. Dwi'n bod ti wedi cyrraedd mewn blaen ni. Wedi rhoi croeso i ni. Wedi agor y drysau i ni gael dod i mewn. I gwrdd â ti. Bydd ganmol di. A ni'n gwybod hefyd y bydde di yn ein dyfodol ni. Ni'n sicr o hynny. Dy fab wedi gweud bod e'n mynd o'n blaen ni i baratoi lle ar ein cyfer ni. Baratoi lle ar ein cyfer ni. Ni, y gweiniaid. Ni, bechaduriaid. Paratoi lle ar ein cyfer ni. A ni mor ddiolchgar am hynny. Ie, diolch i ti o Dduw am fod yn gorffennol, i fod yn presennol a'n dyfodol ni, i gyd yr un bryd. Ti yw tad tragwyddoldeb. A ni'n byw yn dy amser di. Wrth i ni feddwl am pethau ofnadw sy'n digwydd yn ein byd ni. Rhyfel a'r sôn am ryfel o hyd. Bydd gyda pawb sy'n ceisio creu heddwch yn y byd. Pawb sy'n gwneud ei gorau i wrando ar bobl eraill. Deall nhw. Gad i'n unna hefyd fod yn bont yn lle wal. I wrando ar ein gilydd a chydnabod syniadau ein gilydd. I barchu ein gwahaniaethau. Wyt ti wedi'n creu ni yn hollol wahanol ein gilydd o Dduw, ac ein bod ni wedi cael ein creu fel tithau, i ni'n gyd yn wahanol. A ti sydd wedi creu'r gwahaniaeth na ynddo ni. Rwy'n ni ar y mynedd ar synwyr cyffredin all helpu ni i ddeall ein gilydd.
Ni'n gofyn myddeiant i ti. Ni'n gofyn am dy drigaredd. Wyt ti'n nabod ni? Ti'n gwybod yn gwendidau ni? Na ddau ni o ddiw. Yn enw dy fab. A ddysgodd i ni weddio dan gilydd. Noswaith dda, a chroeso i oedfa'r hwyr. Gobeithio i chi gyd fwynhau Pasg llawen a bendithio. Mae'r oedfa heno dan ofal Mrs Margaret Jones. Croeso cynnes iddi. Diolch yn fawr. Mae'n gymwynaswr mawr i ni yma yn y Crwys. Gymwynaswr mawr i'n henaduriaeth a'n henwad, ac i bob math o achosion da yn ei chymuned ym Mhortalbot a ledled Cymru hefyd. Diolch yn fawr i'r organydd a diolch yn fawr i'r person sy'n gyfrifol am y blodau hyfryd yma. Y Sul nesaf bydd yr oedfaon o dan ofal ein harweinydd Mr Thomas Williams. Bydd coffi ar y camera yn ail ddechrau fore Mawrth am 11 o'r gloch. Croeso i bawb. Mae un neges arall ynglyn â'r banc bwyd. Mae modd i chi gyfrannu at y banc bwyd unrhyw bryd. Yn hytrach na ryw sul arbennig, ond bob sul. Mae blychau yn y cyntedd i dderbyn eich rhoddion, a bydd modd hefyd i chi gyfrannu arian tuag at y banc bwyd drwy law Sian Griffiths neu'r trysorydd, neu unrhyw un o'r blaenoriaid. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad, fe dderbynir eich offrwm yn awr.
dyled i ni, i ti o Dduw, mawr o dyled. A ni'n ceisio yn ein ffordd fach ni i dalu rhywbeth yn ôl. Ni'n gofyn i ti fendithio'r offrwm yma, yn helpu ni i'w ddefnyddio lledaenu dy deyrnas di yn y ddinas hon. Amen. Wel, diolch am y croeso, unwaith eto. Mae Thomas yn gweud bod fi'n aelod yma. Fi ddim yn gwybod, fi ddim wedi cael cais. Fi ddim yn gwybod os rhaid i fi dalu am yn sedd. Ond chi'n dalu i wneud na. Ond diolch yn fawr am y croeso. I ni'n mynd i ganu'r emyn 482, 482, emyn John Elias. Ai am fy mai i dioddefodd Iesu mawr, pan ddaeth yng ngrym a'i gariad ef o entrych nef i lawr. Gorchfygodd uffern ddi, gwnaeth ben y sarff yn friw. O'r carchar caeth y dygur llu, drwy ras i deulu Duw. 482. Un peth wedi sylwi, wel, llawer o bethau wedi sylwi dros y blynyddoedd, ond un peth yn arbennig hyn o'r nos,
A ffordd mae Iesu yn ymateb, pan mae rhywun yn gofyn cwestiwn iddo fe. Pan mae rhywun yn gofyn cwestiwn i fi, fi'n trial yng ngorau i ffind yr ateb. A mae Iesu'r un peth, wrth gwrs. Ond mae fe'n ymateb mewn ffordd hollol wahanol i ni. Un o'r cwestiynau gorau, falle, gofynnwyd i Iesu oedd yr un gan Pontius Pilate. A nath ofyn beth yw gwirionedd. A nath Iesu mo'i ateb. A mi ath i'r groes yn do. A i'r groes yw gwirionedd. Cwestiwn arall a ofynnwyd iddo oedd pwy yw fy nghymydog? Pwy yw fy nghymydog? Ac ymateb Iesu, wrth gwrs, oedd y stori enwog honno am y Samaritan trigarog. Stori arbennig o dda, yn dwi. Mae'r arbenigwyr llenyddol yn gweud taw dyma i stori fer orau gas i weid eriod. A pan fi'n clywed stori fel honno, fi'n trial yng ngorau i roi yn hunan yn lle'r person oedd wedi gwrando ar y stori yn y lle cyntaf. Dwi ddim yn rhwydd, wrth gwrs, ond fi'n ni'n gallu dychmygu, ynddi ni. Chi'n eistedd fyna ar y gwair efallai, neu ar y tywod yn gwrando ar y stori. Chi'n gwybod, wrth gwrs, mae'r dyn na wedi cwmpo i ddwylo'r lladron. Mae wedi cwrdd â bobl, mae hwnna wedi digwydd. Mae'n gwybod am hwnna, ie, mae hwnna'n digwydd. Yn enwedig ar yr hewl na, meddwl nhw, ie, ni'n gwybod am hwnna. A wedyn mae Iesu yn dechrau'r stori, yn mynd ymlaen yr stori ac yn cynnig, mae 3 o bobl. A maen nhw'n gwybod, yn reddfol rhyw ffordd, bod 3 o bobl yn mynd i baso, a bod y 3ydd yn mynd i helpu. Unwaith mae'n dechrau ar y stori, maen nhw'n gweld beth sy'n mynd i ddigwydd. Achos pan ych chi'n feddwl am y storiau sydd chi wedi clywed y chwedlau gwirionol, mae wastad 3, ond esa. 3 o bethau yn digwydd ynddyn nhw. Mae'n fel sy'n rhif 2 i stori. Dwi'n credu falle bydden nhw wedi gweld. A'r cyntaf. Yr ysgrifennydd. Nhw ddim yn licio fe. Ni'n gwybod beth nath e. Dim, efe? Ond nhw'n gwybod. Ond nhw'n rhagweld beth oedd yn mynd i ddigwydd yn y stori. Achos ond nhw'n abod y bobl yma. A wedyn ar y ffeiriad, sy'n ma fe mynd i helpu, meddwl nhw. A maen nhw'n aros am y 3ydd. A maen nhw'n gwybod pwy fydd y 3ydd. Un ohonyn nhw, un o'r werin, un o bobl fel nhw. Dim neb cyfoethog neu pwerus, neb galluog arbennig, ond just un o'r werin. Mae beth maen nhw'n rhagweld. A allai i ddychmygu'r sioc iso nhw pan wedodd Iesu taw Samaritan oedd y 3ydd. Mae fel dweud stori fel hon yn yr Wcrain heddi ac yn gweud, yr 3ydd dyn oedd o Russia. O na, sioc ofnadw. Achos o'n nhw'n rhagweld beth oedd fod i ddigwydd. O'n nhw'n gwybod beth oedd i fod i ddigwydd yn y stori. A mae Iesu yn troi'r stori rownd yn gyfan gwbl. Yn adeiladu pont rhwng yr Iddew a'r Samaritan. A na beth nath e, yndo, adeiladu pontydd. Oedd cefndir dy fi, oedd fi'n bod, mae'n digon posib bod rai o'n chi'n nabod Philip Nicholas, oedd yn dod o'r Rydaman yn wreiddiol, yn fab i lwr. A fe ath e i'r Rydychen. Yn y cyfnod ni, oedd hwnna'n anghyffredin tu hwnt, mae'n dal i fod yn anghyffredin. Ond oedd e'n alluog tu hwnt, wrth gwrs.
A fe ddath e mas fel o'r brifysgol fel quantitative surveyor. A rhyw hanner ffordd trwy yrfa, newidodd ei feddwl a wedodd e, fi ddim moyn wneud hyn ragor, wedodd e. Na gyd fi'n wneud yw codi waliau. Fi moyn codi pontydd. A fi ddim moyn codi pont dros yr afon, fi moyn codi pontydd rhwng bobl. A fi newidodd ei swydd yn gyfan gwbl, a fe ath i fudiad elusennol i weithio yn lle ni. Ia. Na beth nath Iesu yn dweud, codi pontydd. Ymateb, pwy yw fy nghymydog? Dyna i ymateb i pwy yw fy nghymydog. A ni moyn canolbwyntio hyn o'r nos ar cwestiwn arall. Cwestiwn a fwnnwyd gan sawl person. Y cwestiwn a ddath i Iesu yn ystod y swper ola. Pan wedodd mae un ohonoch chi yn mynd i myfyrdych a'r cwestiwn wrth gwrs fel ych chi'n gwybod yw, ai my fi yw. Ai my fi yw. Ac unwaith eto, fi'n meddwl yn hunan, le ydw i yn stori'r Pasg? A pwy bynnag ydw i? Dwi ddim yn stori dda. Achos dim ond un person diniwed oedd yn stori'r Pasg, a ni'n gwybod pwy yw yn dini. Ai my fi yw? Ai my fi yw? A meddyliwch am y bobl, Judas, yn ei frydychu fe, ynddo fe. Peder yn dweud, sa'n nabod y dyn. Cer o ma, fi ddim yn gwybod dim byd amdano fe. Pwy hawl sydd â chi? Sa'n nabod e. Sa'i wedi weld eriod. Anodd credu bod Peder wedi gweud siw beth efo. Peder o bawb. A wedyn Thomas, wrth gwrs. Os nag wy'n gweld ôl yr hoelion yn ei draw e, fi ddim mo'n gwybod, meddwl fe. Ie. A Pilate yn golchi ddwylo. Ai my fi yw? Ai my fi yw? Ac i fod yn onest, i ni yno'n rhywle, ynddi ni? Mae'r Magdalen yn mynd i eneinio corff marw. A thi ddim i'r ardd i wylo am y Iesu byw, na dda fe. Oedden ni yn dal i wylo am gorff marw. A pan gwrddodd i a Iesu atgyfodedig, chi'n cofio Iesu yn gweithio, paid glynu wrthoi Mair, paid glynu wrthoi. Dyn ni ddim yn mynd nôl i'r hen amser, mae rhaid i ni fynd ymlaen. Mae rhaid i ni wneud pethau gwahanol, mae rhaid i ni newid y byd yma, a ti'n mynd i helpu fi. Paid glynu wrthoi, paid glynu wrth yr hen draddodiadau. Paid glynu. A cwestiwn wastad yn ymhen ni yw pam? Pam wnaethon nhw beth wnaethon nhw? Pam oedd Judas wedi brydychu Iesu? Am y 10 swllt ar 20? Falle. Neu falle taw arian garwch oedd yn ei arwain e. Falle dyna beth oedd y cymhelliant yna fe. Arian. Falle taw rhagfarn oedd y reswm dros i bawb wneud beth wnaethon nhw. Ofon, yn sicr. A ni gyd wedi ofni weithiau yn dyn ni, ble ni'n mynd, ofon. Efallai fel y bobl na oedd yn gwrando ar y ddameg
y Samaritan Tregarog, efallai bod nhw moyn i bethau fod fel o'n nhw moyn nhw. Cymod, i ni'n edrych ar stad y byd yma heddiw ac sawl gwaith, i ni gyd wedi gweddio am heddwch, am dagnefedd yn y byd yma. Gweddio bydda'r rhai o'r arweinwyr dwl yma cymod yn neud rhywbeth doeth am unwaith. Sawl gwaith i ni wedi wneud hynny? A sy'n byd yn digwydd. Fi ni moyn yn ffordd ni, ond i ni. I ni'n gwybod, fel oedd y bobl gynt yn meddwl, fi'n gwybod pwy fydd y trydydd person, ni'n gwybod pwy fydd yn helpu'r. Sgwni oedd Judas wedi wneud beth nath mwyn herio Iesu i fod y Meseia o Judas yn meddwl dyle fe fod i ffordd Blynydde yn ôl oedd yna drama yn Pwllheli bob blwyddyn, cael ei yn yr haf yn Parc Margam, i'n gwybod os geswch chi'r anrhydedd o fod yna unrhyw bryd. Ond oedd hi'n drama dda, bod fi'n gweud na ar ran bobl Pwllheli. Ac o'n i'n cymryd rhan yn aml yn y drama honno, ond dim ond fel un o'r dyrfa. A fi'n cofio, o dim rhaid i ni fynd i ymarferion, achos pan o'ch chi'n cyrraedd y parc, o'ch arweinydd gyda chi. Yr arweinydd oedd wedi mynd i'r rehearsals i gyd. Ac oedd yr arweinydd yn gweithio chi yn gwmws beth o'ch chi'n fod i wneud. A beth bynnag oedd hi neu fe yn wneud o'ch chi'n dilyn. O'n i'n eistedd ar y gwair a gwenu ar Iesu pan oedd e'n dweud stori. Neu o'n i'n gweiddi, Hosanna, Halleluia, a rhedeg wrth ei ochr e. Hosanna i fab Dafydd. Neu, o'n i'n gweiddi, sgrechen, ar ben yn lleisiau. Croeso i liare. Mae rhaid i fi gyfadde, ffindus i hwnna'n anodd. Ond mi nes i fe, achos o'n i'n rhan o'r ddrama, oedd rhaid i fi wneud yn rhan, ond oedd e'n anodd. Ac wedi'r croesoliad o'n i fod wedyn i ddod i shawls dros yn pennau ni, a dod i'n plygu'n pennau a gweud pethau fel, falle bod ni wedi wneud camsyniad, di'n da oedd e. Beth bynnag oedd e'n arweinydd ni yn gweith o'n i'n neud, o'n i'n neud. Beth bynnag, le bynnag o'n i fod o'n i yno, dilyn yr arweinydd, dyna oedd gyfrinach y cyfan. Grwpiau bach o bobl yn mynd o amgylch y parc ac yn gwneud y pethau hyn. Oedd e wedi gweithio, oedd e'n dda, ffeithiol iawn. Ond efallai taw fel na i ni yn bywydau bob dydd, a moyn dilyn yr arweinydd, follow my leader, efe? Dilyn yr arweinydd. A dyn ni? Maen nhw'n siarad am mae'r gair, beth maen nhw'n galw influencer. Yn fawr beth yw hwnna'n Gymraeg, influencer. Rhywun sy'n cael dylanwad ar bobl eraill. Ac yn ni'n clywed am rai sydd wedi dylanwadu ar ein bobl ifanc ni. Mewn ffordd ofnadw. Ond ni drwch ni gael fod yn onest, mae yna droion le ni wedi dilyn yr arweinydd a wedi gwneud beth mae fe yna hi wedi gweithio ni wneud. Roedd Rowan Williams, wedi clywed Rowan Williams yn dweud yn ddiweddar, gyda'r llaw, wrth gwrs, fel i chi'n gwybod, cyn iddo fe droi'r eglwys, oedd yn un ohono ni, ond oedd Rowan Williams. Wedodd bod e'n gweld y groes a chalfaria
fel rhyw fath o tornado. A weles i tornado unwaith, o'n i'n cerdded gyda'r ramblers ac ar hyd yr arfordir, bwys Nash Point fyna. Ac oedd rhywun yn harwain ni yn ddiddorol iawn, ac o'n i'n cerdded a gwrando, ac yn sydyn wedodd rhywun, jiw, beth sy'n mas fyna? Ac ar y môr, yn dod sy'n gato ni o Loegr, oedd y tornado yma. Yr unig dro wedi gweld un, a beth mwy na ddiwedd ar y daith gerdded. Wrth gwrs, o'n i gyd, ddim un o'n i wedi gweld un. A dwi'n gweld e'n mynd rownd a rownd a rownd, ac yn mynd yn fwy, ac yn fwy, ac yn fwy, ac yn fwy. A Rowan Williams yn gweud taw fel na oedd y Groes. Bod Iesu fel tornado, achos mae'r tornado yn mynd â phopeth sydd o amgylch. Popeth sydd o'i amgylch yn mynd â nhw. A ni'n gweld yn y tornado, o'n i ddim yn deall beth o'n nhw, fi'n bod adar bach neu rhywbeth fi'n bod, ond nhw yng nghanol y tornado yn mynd rownd a rownd a rownd. A meddwl Rowan Williams dyna'r Groes. Achos beth nath Iesu ar y Groes? Oedd mynd a'n ofon ni, mynd a'n hunanoldeb ni, mynd a'n harian garwch ni, mynd ar cyfan, mynd â nhw yn ei tornado e. A Rowan Williams yn dweud, yn Saesneg Lewis sydd yn dweud hyn, wedodd e, and then the tornado vomited Jesus out. Na eiria fe. A broken man. Dyn wedi dorri, ei corff wedi torri, ysbryd wedi torri, enaid wedi torri, ar cyfan, fanna. Na chi ddarlun arbennig o dda, ynddo am y Groes. Ar ôl i bobl wneud beth wnaethon nhw, golchi dwylo, brydychu, gwadu, amer, cyfan i gyd, oedd Iesu wedi mynd ar cyfan, da fe, yn gwendida ni i gyd i'r Groes. A mewn tornado sanctaidd. A beth oedd y canlyniad i'r cyfan? Ar ôl y Groes? Wel, siwt i ni'n gwybod bod Pedr wedi gwadu Iesu? Siwt i ni'n gwybod ni? Wel, mae'n blawr fan hyn. O le dath y stori? Wel, dim ond un ffynhonnell sy'n ni'n feddwl i wir stori honno, a mae hwnna'n dod o Pedr ei hun. Mae rhai bod Pedr wedi cyffesu beth nath e. Allen ni feddwl oedd hwnna'n beth anodd iawn i wneud. Cyffesu beth nath e, gwadu'r Iesu yn y ffordd nath e. Fe wedodd, dim unwaith, ond tair gwaith, ynddo fe, fe wedodd y stori yna. A pwy wedodd stori Mae'r Magdalen am Iesu yn gweud paid glynu? Mae'r Magdalen ei hun, ynddo fe. Ni'n clywed hyn i gyd o'r bobl oedd e wedi digwydd iddyn nhw. Pedr, Mair ar cyfan, y storis i gyd yma, wedi cael ei sgrifennu lawr yn arfyrder. A wedi cyffesu i gwendida. A beth y gwyddodd? Beth y gwyddodd? Cofio Iesu yn dweud wrth Pedr, bwyda fy nefaid, porthaf o wyn. A mae ddeiant llwyr yn dweud. A Mae'r Magdalen, paid glynu wrtho i Mair. Cer a dweud. Cer i ddweud ar byd beth sydd wedi digwydd. Naddau iddyn nhw a roi job iddyn nhw wneud. Rhyfeddol. Gras diw, ynddo fe? Gras diw. Anhygol o beth. Ia, cwestiynau. Canon ni un cwestiwn. Nawr, ynddo fe? A am fy maia i, ddioddefodd Iesu mawr.
A'r ateb, wrth gwrs, i'r cwestiwn yw ia, ond efo. Ond yn ni'n dweud bod Iesu ddim wastod yn ymateb yn y ffordd ydyn ni'n erfyn. Wel, y stori yw, wrth gwrs, gyda'r geiriau yna, taw morwyn John Elias, gofynodd y stori yna, ar ôl dyletswydd teuluaidd yn y tŷ. A nath e ddim ateb. Meddai hi, ai ma fi, ai, am fy mai ai i, meddai. A nath e ddim ateb iddi, meddai nhw, achos oedd e ar y ffordd i'r Seiat. Ond ar y ffordd i'r Seiat ac ar y ffordd nôl, gyfansoddodd emyn godidog, ni'n ei newydd ganu, ateb John Elias i gwestiwn y forwyn, oedd yr emyn hwnnw. Ie, ai am fy mai ai i, ddioddefodd Iesu mawr. Mae'n emyn Saesneg yn osa, fi'n hoff iawn ohono fe. Were you there when they crucified my Lord? Were you there when they hung him from a tree? Cwestiwn dwl ar un ochr yna fe. Wrth gwrs o'n i ddim na. Sy'n un o'n i'n ddigon hen i weid o'n i na. Na. Ond yr ateb i were you there yw yes, we were. We were. Ac gwrs neges tu ôl i'r emyn hwnnw, wrth gwrs, yw'r ffordd oedd Gristnogion yn anwybyddu y peth ofnadw oedd yn digwydd yn America ar y pryd. Yeah. Were you there? Yes. Am fy meiau i? Yeah. A beth am y cwestiwn mawr? Am y fi yw. Falle dylen ni gyd fod yn gofyn am fyddeiant. Am drigaredd, gan ein bod ni ar un llaw yn dweud ia, ond ar y llaw arall, ar ôl cael y myddeiant, yn gallu gweithio yn y byd le ni'n byw, i ehangu neges o heddwch, o lawenydd ac o lwyddiant a'n hanwyl Iesu Grist. Amen. A fe ganwn ni, a nawr yr emyn 746, 746. Dilynaf y Migael drwy foes, amarch a gwradwydd y byd, a dygaf a'i ddyrmig a'i groes, gan dynnu'r nefoedd o hyd. Mi rodiaf trwy gymorth ei ras, y llwybr a gerddodd i fe, nid rhyfedd os gwawdir y gwas, cans gwawd, gafodd arglwydd yn e. Nid oes arnaf gwylydd o'i groes, a'i groes yw fy nghoron o hyd, a'i fywyd i'm gwared a roes fy ngheidwad am prynodd mor ddrud. Dioddefodd waradwydd a phoen, a'r felldydd a'r galfar ifryn. Fan rhydedd yw canlyn yr oen a ddioddefodd fel hyn, 746.
ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, yr awr hon ac hyd tragwyddoldeb. Amen.